ॐ एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्तिः प्रचोदयात्। इदं फलं मया देव स्थापितं प्रदस्त्वा एकमे सबलावाप्तिर्भवे जन्मनि जन्मनि भवे जन्मनि जन्मनि भवे जन्मनि जन्मनि। कदलीफलं समयामि श्रीमन्महागणाधिपतये नमो नमः। Once more. ॐ चन्द्रमानसो जातः जुतो श्रियो अजायते श्रोत्राद्वाशिरप्राणस्य मुखा। प्रेम श्री गणपति भगवान की जय। Next such kartas, please set flowers to your hands and put the flower in between your index and thumb finger as such. You will do the same with your other hands, like this. Put them together. Put it towards the ground, or towards the people. By doing this, we give obeisance to Madharti. Madharti is the one who provides sustenance, the one who provides us with shelter, with food, with clothing. Everything that we own in this world is a byproduct of Madharti. So thus we give our obeisance to Madharti. And we thank her for everything that she's given us, and we pray that may she always continue to provide for us in the future. ॐ मेदिनी देवी वसुन्धरा च वसुधा देवी वासवे ब्रह्मवत्यसवितृणामो श्रोत्रं चक्षुर्मणः देवी हिरण्यगर्भिणी देवी वसुधरी सदरे सत्यायिनी सीद समुद्रपति सावित्रे हनो देवी मायिन्ये रुद्भराय विद्महे सर्वसिद्धे च धीमहि तन्नो धरा प्रचोदयात्। Bring both your hands towards your forehead as you bow down. Shri Dharti Devye Namo Namaha. You offer flowers in front of Kalasha. Mandarashma Shri Savrayami Shri Dharti Devye Namo Namaha. Praise Shri Dharti Mata Ki Jai. We give obeisance to Adi Shakti, Ma Jagat Janani. She is Adi Shakti, that primordial strength that resides within each and every single one of us, without which we cannot live in this world. Thus we give our obeisance to Adi Shakti, and we ask her that may she give us the strength to overcome any challenges that we are going to be faced with in our lives from this day forward. Om Vidyute Mandugiritam Tunga Gocham Naganatraya Yugtam Sveramukhi Varadam Kushavasham Vidikaram Prabhaje Bhuvaneshi Ya Devi Sarvabhuteshu Shakti Rupena Samstita Namastasye Namastasye Namo Namaha Ya Devi Sarvabhuteshu Matrirupena Samstita Namastasye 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 Namo Namaha Ya Devi Sarvabhuteshu Vidyarupena Samstita Namastasye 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 Namo Namaha. Offer your flowers to Adi Shakti. Mandurushmashri Suryami Shri Durga Ki Namo Namaha. Wash your hands up. Om
ॐ शातवेदसे सुलभामसोमभरति यतोनिदाति वेद स नः परिषदिति दुर्गाणि विश्वानावेव सिन्धुन्दुरिदाधिग्नि कामग्निवर्णां तमसा ज्वलन्तीं वैरोचनीं कर्मफले दृष्टां दुर्गां देवीं शरणमहं प्रपद्ये सुतरसि तरसे नमः अग्ने त्वं वारगानभ्यो अस्मात् स्वस्तिभिरिति दुर्गाणि विश्वा भूषपृथ्वी बहुलान उर्वे भवातो कायदरगागशंयो विश्वानि नो दुर्गः जातवेदः सिन्धुन्नराव अदुर्विदादवक्षि अग्ने यद्रिवन्वयसा कृणानोऽस्माकं भोज्यविदा तरुणा हृदनां च धनुसमानमुग्रमग्निगो वेम परमात्मदस्तात् सनः परिषदिति दुर्गाणि विश्वाक्षामद्देव अद्यदुर्विदादवक्षि अग्ने त्रिवन्वयसा कृणानोऽस्माकं भोज्यविदा तरुणा हृदनां च धनुसमानमुग्रमग्निगो वेम परमात्मदस्तात् स नः परिषदिति दुर्गाणि विश्वाक्षामद्देव अद्यदुर्विदादवक्षि ॐ रत्नोषि कविषोद्भरेषु सनञ्जलोदानभ्यश्चरत्सि स्वाञ्जानाग्न्यतरमं विद्वयस्वास्मभ्यं जसो भगमायजस्व भूभिर्जुष्टमयजो नियक्खन्तमेन्द्रविष्णोर्मनुसञ्चरीम नागस्य पृष्ठं विसोमसानो वैष्णवीं लोकमिहमादयन्ताम् ॐ कात्यायनाय विद्महे कन्याकुमारी धीमहि तन्नो दुर्गे प्रचोदयात् ॐ रावणस्य मुखमासीत् बाहुराजन्याकृता ऊरोदशचतुर्वैशः पदम्याङ्गुशूद्र अजायते आरती ॐ चन्द्रमा मनसो जातः त्यजो सूर्य अजायते श्रोत्राद्वाश्रप्राणश्च मुखादगिरजायते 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 ॐ नभ्यासीनो दर्क्षिकोशेषणोद्यो समवर्धत पृथिव्या भूमिर्दिश श्रोत्र्यां तथा लोकामकल्पयन्नाः ॐ सहस्रवद्यसंयुक्तं पहिना गोचरमय दीपं विहाय देवे शीघ्रलोक्यत्रिविरामम् दीपां सन्दर्शयामिश्च नमस्करोमि राजाधिराजाय प्रदृग्यसाय नमो वयं वैश्रवणाय कुर्महे समे कामः कामकामदवह्यो कामेश्वरो वैश्रवणो ददातु वैराग वैश्रवणाय महाराजाय नमो नमः पुष्पमालां समयामि श्री दुर्गायै नमो नमः प्रिय श्लोषे आदिशक्ति जगजननी माता दुर्गा की जय नेक्स्ट प्रार्थना to महादेवा महादेव त्रिगुणों के स्वामी हैं He is a Swami, he is the master of Sattva-guna, Rajo-guna, Tamu-guna. Mahadev with his Trishul shows us how to overcome our tendencies, how to overcome our negativities within us, how to achieve and attain balance. We ask that may Mahadev bring balance to our every single day lives. Om Karpura Gaurav Garunavataro Samsara Saram Bhujagendraharam Sada Vasantam Hridayar Vrinde Bhavam Bhavani Sahinam Namami Pandit Deva
कारणं वन्दे वर्णकभूषणं मृगधरं वन्दे पशूनापतिं वन्दे सूर्यशशाङ्कवह्निनयनं वन्दे मुकुटद्विगं वन्दे भक्तजनाशयं शबरिदं वन्दे शिवं शङ्करम्. Offer flowers to Mahadeva. Mandrashvajne Suryavi Shrimanmahadevage Namo Namaha. थोड़ा सा जल, थोड़ा सा पंचांग करता. ओम नमस्ते रुद्रमन्यवभूतोद ईशवे नमः. नमस्ते वसुधरवदे बाहुवे मुदते नमः. जाते रुद्रशिवा तन्मोज घोर पापगासिनि रयान्नसुरवाचन्द्रमगा गिरिशुदाभिजागजे यामिषु गिरिशन्दस्य विभ्रशस्तवे शिवां गिरिधरतां गुरुमाहितोऽसि पुरुषं जगते शिवे नवजसात् गिरिशाच्च वदामसि यथा दास्रमं जगते क्ष्मको सुमना असद अद्य भोजन देवकाग्रतमत्तेभ्योऽभिगग अहीको सस्रवाचं भगन् स्रवांसजादुधान्य असोगस्ताम्रो अरुण उत भृस्वमङ्गल ये चैमागो रुद्र अभिदोदिक्षिषिता सहस्रशो वैशाखो हे घनीमय असो यो वसर्वदनीलपीतो विलोहिता उदैनं गोपादृशन्नुदात्या उदैनं विश्वाभूतानि सदृष्टो मृदगादिना नमो अस्तु ते लक्ष्मीवायुसहस्राक्षाय वीरुहे उभाभ्यामुदते नमो बाहुभ्यां धर्मधरधरे परिदे धर्मदोहे स्मामृत्तु विश्वदः स्वप्रभुवेवन्निस्तन्नारमजर्हगरीः ॐ शम्भवे नमः. ॐ नमस्ते अस्तु भगवन् विश्वेश्वराय महादेवाय त्र्यम्बकाय त्रिपुरान्तकाय त्रिकालान्तिकालाय कालान्तिरुद्राय नीलकण्ठाय मृत्युञ्जयाय सर्वेश्वराय सदाशिवाय श्री हर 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 मन्महादेवाय नमो नमः. ॐ चन्द्रमा मनसो जातः जुगो सूर्यो अजायत श्रोत्रापाशुरप्राणस्य मुखादकिरजायते दिवां सन्दर्शयामिश्च नमस्करोमि. राजाधिराजाय प्रसंज्ञसायिने नमो वयं वैश्रवणाय कुर्महे सवे गामगामतमज्ञो कामेश्वरो वैश्रवणो ददातु कुबेराय वैश्रवणाय महाराजाय नमो नमः. प्रेम सो श्रीमन्महादेव भगवान की जय. Next we say flowers to your hand as Kirtas as we give obeisance to Hanuman Swami. Hanuman Swami is the Nidhana of Bal, Buddhi, Vidya, strength, intelligence, and wisdom. We ask that may Hanuman Swami continue to give us strength, intelligence, and wisdom in our every single day lives, so that we may be able to tackle each and every single challenge that we are confronted with. Om Vande Vadarana Singhara Kroda Subhadradidam Divyalangaranam Drivanchadayanam Didipyamadham Raja Harsabjeri Siketa Bussaka Sudam Kumbhangushandrivalam Karvangam Panimuram Dashibujam Sarvari Giravam Shri Panchudaraganchaneya Namo Namah Shri Ramudanchaneya Vajavadraya Bhavara Parakramaya Sita Dukhivarnaya Langadhanagaranaya Bhavarushandaya Bhalgunasakaya Sita Sandramavrakadaya Shadravam Chunam Divevinyoga Shri Anchaneya Namo Namah. Offer flowers to Hanuman Swami. Mandrashvajne Suryavi Shri Hanude Namo Namaha. Om Asya Shri Panchmantrasya Brahmadashe Gayatri Chandra Panchuvirat Hanuman Devata Hrim Vecham Shrim Shakti Krom Kilakam Krom Gavajam Krem Astraya Phat Iti Dikhanda
श्री गरुड़ उवाच अध्यानं प्रवक्ष्यामि शृणुस्सर्वाङ्ग सुन्दरे यकृतं देवदेवेन ध्यानं हनुमतप्रियं पञ्चवक्त्रं महावीरं त्रिवंशद्भिर्धृतं बाहुर्भिर्दिशभिर्दुक्तं सर्वकामार्थिदं पूर्वं द्वमादरं भद्रं कोटिसूर्यसमभ्रमं तक्षाकारं नवदरं त्रिगुडीगुडेक्षणम् अस्यैव दक्षिणं भद्रं नारसिंहं महाद्भुतम् अद्युक्तदेवपुषं भीषणं विनाशिनं पश्चिमं वर्णं भद्रं वक्रतुण्डं महाबलं सर्वनागप्रशुनं शभोदादिकृत्तनम् उत्तरं शैखरं भद्रं कृष्णं दीप्तं नमोपमं पातालसिंहवेदालज्वररोगादिकृत्तनम् ऊर्ध्वं हयानं घोरं दानवान्दिकरं बलं येन भद्रेन्द्रेन्द्रे दानकाख्यं महासुरम् जगादचरणं तस्यात् सर्वशत्रुहरं वरं झार्वामञ्जुकं रुद्रं हनुमन्तं दयानिधिं खड्गं त्रिशूलं खड्वाङ्गं पाशमुक्षपर्वतं मुष्टिगोमोदीं वृक्षं धारयन्तं कमण्डलं पिण्डिबालं ज्ञानमुद्रां दृश्यन्तिपुङ्गमम् एत्याज्ञालुदजालानि धारयन्तं भजाम्यहं प्रेतासुनोपविष्टं तं सर्वाभरणभूषणं दिव्यमाल्यां वरदनं दिव्यगन्धातुलेपनं सर्वाश्चर्यमयं देवं हनुमन्तं विश्वतोमुखम् पंचास्मनेकविचित्रकण्डवक्त्रं शशाङ्कशिखिरन्धविराजवर्ग्यं वीरामराणिमुकुटैरोपशोभिताङ्गं पिङ्गाक्षमाद्यमनिशं वृथास्मरामि मर्गडेशमासां सर्वशत्रुहरं वरं शत्रुसंहारमावृक्ष्य श्रीमन्नापारमुद्धर ॐ हरिमर्गणमर्गणमन्त्रमिदं प्रलिख्यति लिख्यति मामुदरे यदि नश्यति नश्यति शत्रुगणो श्रीमन्त्ररायाञ्जनेयायै नमो नमः। ॐ राजाधिराजाय प्रसज्ञसायिने नमो वयं वैश्रवणाय गुरमहे समे कामान् कामकामान् नमह्यं कामेश्वरो वैश्रवणो ददातु वैरागवैश्रवणागे महाराजाय नमो नमः। प्रेम श्री पशुमुख हनुमान स्वामी की जय। Finally, give obeisance to Bhagavan Shri Hari, to Bhagavan Shri Krishna, to Bhagavan Shri Ramchandra. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Shantakaram Bhujayashanam Padmanabham Sureswaram Vishwadharam Gaganasrisham Meghavanyam Shubhagyam Lakshmikantham Kamalanayam Yogi Vijnanagamyam Vande Vishnu Bhavabhayaharanam Sarvalokaikanathanam Ramaya Ramabhadrage Ramachandrage Vedase Raghunathaya Nathage Sitaya Vadage Namah Mukam Karoti Vachalo Pangunam Gayate Giri Yagrivadamah Vande Varamanandamadama Vina Venkatesha Nanatho Nanatha Sada Venkatesha Smarami Smarami Hare Venkatesha Prasida Prasida Priya Venkatesha Prayacha Prayacha Shri Govinda Ki Namo Namah. Offer flowers to Bhagavan Shri Krishna. Mandroshma Shri Sarami Shri Govinda Ki Namo Namah. Om Sahana Bhavatu Sahano Bhunaktu Sahavikyam Garavavai Tejasvayavari Namastu Mavidvishavai. Om Shanti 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 Hari Om
सहस्रशीर्षं देवं विश्वाक्षं विश्वशम्भुवं विश्वं नारायणं देवमक्षयं परमं पदं विश्वतः परमादित्यं विश्वं नारायणगो हरिं विश्वमेवेदं तद्विश्वोपजीवति पदि विश्वस्यात्मेश्वरो शाश्वतगो शिवाच्युतं नारायणमाद्येयं विश्वात्मानं परागणं नारायण परो ज्योतिरात्मा नारायण पर नारायण ब्रह्मं तत्त्वं नारायण पर नारायण परो ध्यानाध्यानं नारायण पर यच्छ किञ्चित् सर्वं दृश्यते श्रूयते विव अन्तर्बहिषत् सर्वं व्याप्य नारायण स्थिरः अनन्तमव्यगुङ्गमिव समुद्रेन्दं विश्वशम्भुवं पद्मघोषप्रदेकाशकं हृदयं चाप्यधोमुखम् अधो निष्ठ्यो विरस्यान्तेनाभ्यामुपरितिष्ठित ज्वालमालाङ्कुलं भाति विश्वस्य यदनुमत् सन्दतगोचिराभिस्तुलं दत्याघोषसन्निभं तस्यादे सुशिरो सूक्ष्मं तस्मिन् सर्वं प्रतिष्ठितं तस्य मध्ये महाग्निर्विश्वाचिर्विश्वतोमुख सोऽग्रभूर्विभजन् दृष्टं नाहारमचरकवे ईर्यभूर्ध्वमनश्याये कश्मयस्तस्य सन्ददा सन्दावयदस्वं देहमापादनमस्सग तस्य मध्ये भग्निशिखा अणीयोर्ध्वा व्यवस्थित नीललोहितमध्यस्ताद् विद्युल्लेखे भवास्वर विवारशोकवद्वन्द्वी पिताभास्वद्विनोपम तस्य शिखाया मध्ये परमात्मा व्यवस्थित स्वब्रह्मस्तशिवक्तहरिन्द्रस्तोक्षरः परमं स्वराट् विष्णुमो सत्यं परः ब्रह्मं पूर्णमुनिष्ठपिङ्गलम् ऊर्ध्वरेतविरूपाक्षं विश्वरूपाय वे नमो नमः नारायणाय विद्महे वासुदेवाय धीमहि तन्नो विष्णु प्रचोदयात्। प्रेम श्री विष्णुदेवता भगवान की, श्री रामचंद्र भगवान की, श्री कृष्णचंद्र भगवान की जय। At this moment, Bhakti-Shino, we have completed Abhandana to all the Devtas and Devis. We will now proceed to do our Havan Yajna. Om Adhiraman Swaha, Om Adhiraman Swaha, Om Sriman Swaha, Om Devas Viravrasari Shrekeshwaragi Namo Namah. Tilaka on each side of Brahman Kut, inside and outside as well. Om Shadavedase Sunavam Somavanyade Yadonidadiveda Salapparishvatirgani Vishwanave Vasundhundaridatnikni Kamagnivagnam Tavasa Jvalanti Vairocharim Viramavale Drushta Durga Devigmo Sharanamam Prabhate Sudarasidarase Namah Agni Tumbaragandabhyo Asmat Swasti Bhiridirgani Vishwa Pusha Prithvi Bahulan Urvi Bhavato Kayadaya Gishinyo Vishwanino Durga Jatave Dasindhanadava Adurida Vrshi Agneya Trivanmanaza Grinano Osmakam Bhodya Vida Taruna Pritanam Chitako Samana Mukramatniko Vema Paramathistad Sanaf Parasadiri Durgani Vishwakshamatdevo Adiduridati Vrshi Pradnoshi Gametyo Adhareshu Sanam Chodanam Dashyasatsi Svancha Svancha Agnya Turanam Tatrayasvasmabhyam Diso Bhagamajasva Gobhirjashva Jyotishik Dhandare Indra Vishnurmanasancharim Agyasya Vishtabhuso Vasano Vaishnavi Lokalayamalaganta Om Mahatvalaya Vidmahe Agnitanagaya Dhimahi Tanno Agni Prachodayate.
ओम अग्निवीले पुरोहित यज्ञसिद्धिवृद्धिजं होदारं रक्तदातमं अर्णयस्वधाराय अस्मान् विश्वान्यदेवै वैरानि विद्वान् व्योजस्वराणवेधो भूयिष्ठाभिमुक्तिं विधेम श्रीयज्ञेश्वरायै नमो नमः. With our right hand partitional, we all join in thanking Agni-deva. Om Udbhutya Suragni Vridijagye Tamishta Purade Sagosre Thamagyoshit Asmin Zadasya Dursmin Shve Deva Yajman Deshya Sidata Shagneshwarayi Namo Namah. First and foremost, let's kartas to make offerings of ghee. After each offering, I encourage all of you to please join with me in chanting Swaha. Om Aganaye Namah Swaha. Idam Aganaya Idam Namah. Om Somaya Swaha. Idam Somaya Idam Namah. Om Prajapadaye Swaha. Idam Prajapadaye Idam Namah. Om Indraya Swaha. Idam Indraya Idam Namah. Om Brachai Namah Swaha. Idam Brachai Idam Namah. Avachai Namah Swaha. Idam Avachai Idam Namah. Udichai Namah Swaha. Idam Udichai Idam Namah. Pradechai Namah Swaha. Idam Pradechai Idam Namah. Om Shvebhyo Devebhyo Namah Swaha. Idam Shvebhyo Devebhyo Namah. Om Shvebhyo Bhutebhyo Namah Swaha. Idam Shvebhyo Bhutebhyo Namah. Om Antarikshaya Namah Swaha. Idam Antarikshaya Idam Namah. Om Panchapranaye Namah Swaha. Idam Panchapranaye Idam Namah. Om Sarvebhyo Panchbhutebhyo Namah Swaha. Idam Sarvebhyo Panchebhyo Idam Namah. Now we will offer both ghee and samagri. So each kartas will offer samagri. Om Adhashri Sayamkale Shri Agnihotra Karishye. Om Agnirjyotirjyotiragni Swaha. Om Agnirvachyotirvachya Swaha. Om Agnirjyotirjyotiragni Swaha. Om Sajurdevena Sajuratendrathya Shakadveta Swaha. Adhashri Ganapati Om Akram Karishye. Gananandhva Ganapatikum Havamahe Kavingavina Uhrashvastamam. Om Shrim Hrim Klim Glom Ganganapataye Varavarasarasaram Vemshmanaya Swaha. Swaha. Jeshvarajam Brahmanam Brahmanasparan Shanmanodhivisyed Sadharma. Swaha. Gananandhva Ganapatikum Havamahe Kavingavina Uhrashvastamam. Om Shrim Hrim Klim Glom Ganganapataye Varavarasarasaram Vemshmanaya Swaha. Swaha. Jesarajam Brahmanam Brahmanaspadan Shanmanodhivisyed Sadharma. Swaha. Gananandhva Ganapatikum Havamahe Kavingavina Uhrashvastamam. Om Shrim Hrim Klim Glom Ganganapataye Varavarasarasaram Vemshmanaya Swaha. Swaha. Jesarajam Brahmanam Brahmanaspadan Shanmanodhivisyed Sadharma. Swaha. Om Shri Swaha. Om Shri Hri Swaha.
Om Shri Bhrim Bhrim Glom Gam Swaha. Om Shri Bhrim Bhrim Glom Ganganapataye Swaha. Om Shri Bhrim Bhrim Glom Ganganapataye Paravarta Swaha. Om Shri Bhrim Bhrim Glom Ganganapataye Paravarta Sarjaname Swaha. Om Shri Bhrim Bhrim Glom Ganganapataye Paravarta Sarjaname Shivane Swaha. Om Shri Bhrim Bhrim Glom Ganganapataye Paravarta Sarjaname Shivane Swaha. Jai Sharajam Brahmanam Brahmanasmanani Shunmano Dhrisit Sadram Swaha. Namo Bhratapatake Namo Ganapatake Namo Prabhatapatake Namasya Sambhodrage Ekdandaya Vigna Vinashane Shivasudage Shri Bharadamurtage Namo Namah Swaha. Shri Mahaganapate Idam Namah Adha Shri Sarvadev Sarvadeve Homa Kim Karishye. Om Dhanodharaye Vidmaye Sarvasiddhye Dhimhi Tannodhara Prachodayat Swaha. Om Shri Ganeshwaranaye Namo Namah Swaha. Om Aim Hrim Klim Chamundaye Viche Swaha. Om Glom Hom Klim Jhosa Jwale Jwale Jwalat Jwalat Pat Jwalat Pat Jwala Aim Hrim Klim Chamundaye Viche Jwala Ham Zam Lam Jam Bhat Swaha. Om Am Gam Jam Dam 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 Yam Sham Bim Gum Aim Bim Am Sham Dijakam Dijakam Drodaya Drodaya Deeptam Guda Guda Swaha. Kadyayanayi Vidmahe Ganyakumar Dhimahi Tanno Durga Prachodayat Swaha. Mahashakti Shilme Rudravagni Shrimahi Tanno Parvati Prachodayat Swaha. Om Shrim Hrim Shrim Kamale Kamalalaye Prasida Prasida Shrim Hrim Shrim Om Shrim Mahalakshmi Devya Namo Namah Swaha. Mahalakshmi Shrimave Vishnuvardhini Shrimahi Tanno Lakshmi Prachodayat Swaha. Om Aham Shrim Hrim Aham Padvadavad Bhadine Bhagavate Saraswatye Namah Swaha. Vidyam Dehim Hrim Saraswatye Swaha. Bhagdevi Shridhme Brahmavadni Shrimahi Tanna Saraswati Prachodayat Swaha. Hosanosai Vidmahe Paramahosayi Dhimahi Tanno Hansa Prachodayat Swaha. Shri Hiranyagarbhaki Namo Namah Swaha. Shri Hiranyaretasai Namo Namah Swaha. Shri Brahmadevaye Namo Namah Swaha. Om Nasya Svabhagam Shreshraya Mahadevaya Trimbhagaya Tripurantikaya Trigalantigalaya Kalantirudraya Nilakantaya Pratyunjaya Sarveshwaraya Sarashivaya Shri Hara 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 Mahadevaya Namo Namah Swaha. Purushaya Vidmahe Mahadevaya Dhimahi Tanno Rudra Prachodayat Swaha. Purushaya Vidmahe Mahasirjatagaya Dhimahi Tanno Shanag Prachodayat Swaha. Kalakalaaya Vidmahe Mahakalaya Kalakalaaya Vidmahe Mahakalaya Dhimahi Tanno Swairnavairava Prachodayat Swaha. Om Anjaneyaya Vidmahe Panchavatragaya Dhimahi Tanno Hanumanta Prachodayat Swaha. Om Uttaram Om Purvamukhaya Vajkamade Tam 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 Sikla Shattru Sanghalaka Swaha. Om Dakshinmukaya Radhavindana Singhaya Om Ram Hrim Rom Raim Rom Ga Sakal Bhodhredvana Swaha. Om Uttaramukaya Divhraya Lam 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 Narasinghaya Ilakanthamurdage Panchamukhvi Hanumade Swaha. Om Pashchimukaya Varkarunadanaya Pachmanade Mam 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 Sakala Shaharaya Swaha. Om Udbhamukaya Hayagrivaya Rum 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 Rudramurdage Sakala Prayojanavahaya Swaha. Shri Panchadaraya Namo Namah Swaha. Om Namo Bhagavate Vasudevaya Swaha. Namo Bhagavate Vasudevaya Swaha. Namo Bhagavate Vasudevaya Swaha. Narayanaye Vidmahe Vasudevaya Dhimahi Tanno Vishnu Prachodayat Swaha. Narayanaye Vidmahe Devaki Nandhanaya Dhimahi Tanno Krishna Prachodayat Swaha. Dasrathaye Vidmahe Sita Vallabhaya Dhimahi Tanno Rama Prachodayat Swaha. Om Shri Hrim Klim Krishnaya Govinda Gopishana Vallabhaya Puraya Murishaya Paramatmane Parakarma Mandrendra Chandro Shadasya Sastrani Samhara Samhara
विद्योर्मोचय ओम नमो भगवते भासुदर्शनागिनेत्रे ज्वालापरेताय सर्वदिक्षो भ्रगराय ओम भट् ब्रह्मणे परं ज्योतिषे सहस्रार ओम भट् स्वाहा ओम श्री ह्रीं क्लीं कृष्णाय गोविन्दाय गोपीजनवल्लभाय प्राय पुरुषाय परमात्मने परकर्म मंत्रयन्त्र तंत्र औषध अशस्त्राणि संहर संहर मृत्योर्मोचय ओम नमो भगवते भासुदर्शनागिनेत्रे ज्वालापरेताय सर्वदिक्षो भ्रगराय ओम भट् ब्रह्मणे परं ज्योतिषे सहस्रार ओम भट् स्वाहा ओम श्री ह्रीं क्लीं कृष्णाय गोविन्दाय गोपीजनवल्लभाय प्राय पुरुषाय परमात्मने परकर्म मंत्रयन्त्र तंत्र औषध अशस्त्राणि संहर संहर मृत्योर्मोचय ओम नमो भगवते भासुदर्शनागिनेत्रे ज्वालापरेताय सर्वदिक्षो भ्रगराय ओम भट् ब्रह्मणे परं ज्योतिषे सहस्रार ओम भट् स्वाहा उग्रं वीरं महाविष्णुं ज्वलन्तं सर्वतोमुखं नृसिंहं भीषणं भद्रं मृत्युमृत्युं नमाम्यहं स्वाहा उग्रं वीरं महाविष्णुं ज्वलन्तं सर्वतोमुखं नृसिंहं भीषणं भद्रं मृत्युमृत्युं नमाम्यहं स्वाहा उग्रं वीरं महाविष्णुं ज्वलन्तं सर्वतोमुखं नृसिंहं भीषणं भद्रं मृत्युमृत्युं नमाम्यहं स्वाहा श्रीनारायणो देवदाये नमो नमः स्वाहा ओम श्री सूर्याय नमः स्वाहा श्री सोमग्रहाय नमो नमः स्वाहा श्री कुजग्रहाय नमो नमः स्वाहा श्री बुधग्रहाय नमो नमः स्वाहा श्री गुरु बृहस्पतये नमो नमः स्वाहा श्री शुक्रग्रहाय नमो नमः स्वाहा शय्यो देवी दविश्रयामो भवन्तु वेदगे शय्युर्स्वन्दनः स्वाहा प्रजापतिर्पद्मदेवान्याजो विश्वाजाताय वरदा भूव यद्गामासुभवस्सन्योवयक्स्यावपदयोरयीनां स्वाहा इमं निमस्सर्वमाहिसीनाङ्गिने एभिः पितृभिः संविधाना आत्मा मन्त्राः कृषिरा भन्ते नाराजतविषामादे स्व ओम हरिदेवता प्रद्धतिदेवता शरगे श्री शनै शनै शनैश्चरनिधि श्री शनैश्चरायै नमो नमः स्वाहा नीलाञ्जनसमाभासं मृगोत्रं निमागजं छायावाटाण्डसम्भूतं तं नमामि शनैश्चरं स्वाहा श्रीराहवे नमो नमः स्वाहा श्रीकैङ्काल्केतवे नमो नमः स्वाहा ओम नमः सूर्याय चन्द्राय मङ्गलाय बुधाय च गुरुशुक्राय शनिभ्यः शनिराहवे केतवे नमो नमः स्वाहा ओम भूर्भुवः स्वाहा ओम ओम जना ओम तमा ओम सत्यं तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा उमा भूज्योतिस्वरं व्रतं ब्रह्मा भूर्भुवस्वरो स्वाहा ओम आत्मन्यं शुद्ध आत्मन्यं पुनरात्मन्यं ददिह्यतां श्रीयज्ञेश्वराय नमो नमः श्रीनारायणो देवताय नमो नमः श्री गोविन्दाय नमो नमः प्रिय स्वस्ति देवता भगवान की जय। Bhakti, we have completed our Hava Yajna. As such, we will move forward.